Puan-puan yang dihormati sekalian, dipersilakan diri. Yuan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Salam! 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 Hebat! Salam sejahtera, salam bahagia, dan selamat datang ke Majelis Pemimpin Bersama Rakyat bagi warisan P191 Kelabatan di kampung autentik yang comel ini. Bagi memulakan acara kami yang berbahagia ini, Majelis dengan segala hormatnya mempersilakan puan-puan untuk berdiri bersama-sama, seiring, seia, sekata, senada, dan seirama untuk menyanyikan lagu Negaraku, lagu Sahabat Tanah Airku, dan lagu Warisan. Dipersilakan. Bersatu
suara di otentik ini. Dipersilakan duduk puan-puan. Yang terhormat Datuk Sri Panglima Haji Muhammad Syafiee Haji Abdal, Presiden Parti Warisan Sabah. Berikan tepukan tuan-tuan. Yang berhormat Tuan Sarifudin Hatta, Pengurusi Pelaksana bersama Datuk Sri Muhammad Syafiee Haji Abdal, merangkap Ketua Bahagian P191 Kelabatan. Calon kita yang berbahagia, pendiri Tuan Mamun Haji Selamat, berikan tepukan. Calon P191 Kelabatan. Ingat, Mamun. Silakan duduk. Yang berbahagia Tuan Haji Husni Frans. Yang berbahagia, saya tengok nama dulu. Tuan Haji Dr. Rajif. Handsome orangnya, gagah orangnya. Selamat datang ke Otentik. Tuan-tuan, puan-puan yang dihormati sekalian. Tunggu sekejap ya. Naik perahu mudik ke hulu. Mudik ke hulu ke rumah Pak Hasan. Marilah kita memohon doa dahulu. Semoga Allah memberkati kita dengan penuh ihsan. Untuk itu, majelis mempersilakan Tuan Haji Salihudin untuk membaca doa. Dipersilakan Tuan Imam. Oh, ini member saya. Berikan tepukan betul-betul baca doa. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi waffaqana li ta'atihi wa hadana li ibadati wa khassana bi risalati habibihi wa rasulihi. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ya dzal jalali wal ikram. Ya Allah, segala puji-pujian hanya layak bagimu ya Allah. Segala kesyukuran kami persembahkan ke hadrat-Mu ya Allah. Di atas segala yang telah Engkau limpahkan kepada kami berhimpun pada pagi ini ya Allah. Semoga ianya dalam perlindungan daripada-Mu sekalian untuk kami. Dan merasalah kami sangat tentram pada pagi ini. Ya Allah Tuhan kami, semoga berikanlah kami, perkukuhkanlah perpaduan di antara kami ya Allah, persaudaraan, dan perkuatkanlah keazaman dan hasrat kami ya Allah. Dan cita-cita kami ya Allah, semoga kami mendapat keredaan di sisi-Mu. Allahumma ya dzal manni wal ihsan. Ya Allah Tuhan kami juga memohon kasih sayang daripada-Mu ya Allah, agar jiwa dan kehidupan kami ini berada di dalam keamanan, agar kami dapat mengimarahkan bumi-Mu ini ya Allah. Seperti mana yang telah Engkau perintahkan, maka daripada Engkau sahajalah ya Allah kami memohon bantuan dan kami memohon pertolongan. Allahumma ya akramul akramin. Ya Allah Tuhan kami dengan rendah diri pada pagi ini ya Allah, memohon agar Engkau kurniakanlah kepada kami semua ini dan hamba-hamba-Mu ini sekalian ya Allah, taufik dan hidayah dari-Mu. Sentiasa kami di bawah pimpinan dan petunjuk-Mu ya Allah. Mudah-mudahan segala usaha dan amal yang kami tunaikan ini ya Allah
akan mendapat sepenuh kejayaan dalam ridha-Mu ya Allah, dalam restu-Mu di sepanjang zaman ya Allah. Allahumma ya malikat dunia wal akhirah, berkatilah ya Allah negara Malaysia kami ini ya Allah, dan rahmatilah negara kami ini ya Allah di bawah pelindungan-Mu ya Allah. Peliharalah pemimpin-pemimpin kami ya Allah. Amin. Permudahkanlah mereka ya Allah supaya mudah untuk mematuhi segala perintah-Mu dengan kepimpinan, mencontohi kepimpinan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ya malikil yaumiddin, ya peliharalah kami dan negara kami daripada segala bencana ya Allah. Jauhkanlah kami sekalian ini daripada segala ancaman dan pengkhianatan. Bersihkanlah ya Allah negara kami ini daripada segala anasir jahat, mengambil hak orang lain ya Allah. Pandulah kami semua ini ke jalan yang benar, ke jalan yang adil, ke jalan yang saksama dalam kami melaksanakan tanggung jawab yang telah diberikan kepada kami ya Allah. Kekalkanlah kebenaran dan keadilan, perpaduan dan ketenteraman dan kemakmuran dalam negara bertuah kami ini ya Allah. Allahumma ya dzal judi wal karam, ya Allah ya Tuhan kami pohonkan limpah rahmat daripada-Mu ya Allah. Taufik hidayah ya Allah, petunjuk ya Allah kepada pemimpin-pemimpin kami ya Allah, dan seluruh rakyat negara kami yang kami cintai ini ya Allah. Mantapkanlah semangat dan keazaman mereka ya Allah dengan penuh kesabaran, dengan tawakal kepada-Mu ya Allah dalam memikul tanggung jawab amanah bagi memajukan negara kami ini ya Allah, supaya negara kami ini akan disanjung semula, bertaraf dunia dan disegani di bawah riayah-Mu ya Allah, di bawah naungan-Mu. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi al-mursalin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu. Demikianlah tadi bacaan doa yang telah disempurnakan oleh Tuan Haji Salahuddin. Majelis mengucapkan ribuan terima kasih. Tuan-tuan, puan-puan yang dihormati sekalian, dengarkan pantunku ini lagi. Anak itik dikejar serati, terkedek-kedek sambil berlari. Orangnya muda, tegas dan gagah berani. Pejuang pati warisan Sabah yang sentiasa berbakti. Untuk itu, majelis dengan segala hormatnya mempersilakan yang berhormat Tuan Sarifuddin bin Haji Hatta untuk memberikan ucapan alu-aluan beliau. Dengan segala hormatnya dipersilakan. Sabar! Sabar! Undi! Yes! Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Apa kabar semua? Terima kasih kakanda saya Cikgu Ramlan selaku pengurusi majelis kita pada pagi ini. Yang saya kasihi, yang saya hormati, idola saya, yang saya kasihi dan saya hormati idola saya yang berhormat Datuk Sri Syafiee Apdal, Presiden Parti Warisan. Yang saya kasihi juga saya sayangi sahabat seperjuangan saya yang dari dulu sampai sekarang tetap setia bersama warisan. Calon kita nomor 3, Mamun Sulaiman. Sahabat-sahabat para pimpinan ahli majelis tertinggi Dr. Rajib, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, terima kasih karena sudah hadir pada pagi ini dalam program kita bersama Datuk Sri Presiden kita. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian,
Sudah tiba masanya hari ini kita start berkampanye untuk pilihan raya umum ke-15. Dulu pada 2018 kita tahu sangat berat untuk kita menumbangkan Barisan Nasional dahulu. Satu kursi pun tidak ada untuk warisan di seluruh Malaysia. Tapi tuan-tuan dan puan-puan, dengan kekangan berbagai keadaan, termasuk kekangan keuangan dahulu, tapi parti warisan dapat bertapak dan memerintah selepas 2018 dahulu. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, hari ini pilihan raya umum adalah untuk menentukan siapakah yang akan membentuk kerajaan persekutuan. Walaupun pada pilihan raya umum, pilihan raya negeri baru-baru itu 2020 kita tewas, namun di Kalabakan kita tetap menang 3 kursi. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ini adalah berkat usaha tuan-tuan dan puan-puan sekalian, berkat sokongan tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Hari ini kita perlukan sokongan untuk membentuk kerajaan. Pada 2018 yang lepas, kita sebahagian daripada kerajaan. Dan insya Allah selepas pilihan raya ke-15 ini, 19 hari bulan, kita juga akan bersama membentuk kerajaan. Untuk makluman yang amat hormat Datuk Seri Presiden, kawasan ini adalah kawasan Dun Tanjung Batu. Tapak ini adalah tapak disewakan oleh Hapseng. Dun Tanjung Batu ini dimenangi oleh Barisan Nasional pada pilihan raya negeri yang lepas. Namun Datuk Seri, saya yakin orang-orang kampung di sini sudah berubah, mahu warisan berada di Tanjung Batu ini. Kita lihat dulu pilihan raya negeri yang lepas, Kak Hasnah, ya, dulu dia bersama UMNO, sekarang dia bersama warisan. Saudara Jumain Sawal mana tadi? Mantan dulu PPM Tanjung Batu, hari ini dia bersama warisan. Haji Aco berjuang bersama Barisan Nasional dahulu, ketua penerangan, mantan ketua penerangan, hari ini dia bersama kita. Cikgu Husin, siapa yang tidak kenal? Lama dia bersama Barisan Nasional, bersama PAS, hari ini bersama kita. Siapa lagi? Kalau saya boleh sebut satu persatu nih, ramai orang-orang UMNO sekarang berada di sini untuk memperjuangkan parti warisan. Angkat tangan, Cikgu Gizwan di belakang. Dia pun pilihan raya negeri baru-baru ini, dia juga PDM di sini. Hari ini dia bersama dan dia yakinkan supaya warisan dapat bertapak di Tanjung Batu ini. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, betul 2 tahun kita memerintah, sebenarnya walaupun 22 bulan, tetapi banyak perkara yang kita telah buat. Sebagai contoh tuan-tuan dan puan-puan sekalian, otentik terbakar, Datuk Sri Presiden datang 3 kali melawat. Betul atau tidak? Bukan saja dia melawat, tuan yang terutama Tun pun dibawa bersama. Yang di Pertuan Agung pun dibawa bersama. Di Icebox terbakar, Datuk Sri Presiden turun juga membagi sumbangan, turun sendiri sebagai ketua menteri. Di Batu 4 ada ketua menteri turun.
ada saudara kita di Batu Empat terbakar berapa ratus rumah. Presiden, ketua menteri pun tidak turun. Ini bezanya warisan dengan kerajaan yang dipanggil sekarang kerajaan JRS Barisan Nasional. JRS ini adalah juga Perikatan Nasional, betul kan tidak? Mereka bergaduh, Perikatan Nasional bergaduh. Di Kuala Lumpur, di Semenanjung bergaduh. Hari ini mereka bergabung di sini, walaupun mereka tidak serasi, walaupun mereka tidak ngam. Karena apa mereka bergabung? Karena mereka takut dengan warisan. Sebab apa tuan-tuan dan puan-puan sekalian? Sebab rakyat Sabah sudah sadar. Dulu kita bersama-sama UMNO, Datuk Seri Presiden juga bersama-sama UMNO. Ramai di sini yang bersama-sama UMNO Barisan Nasional. Tetapi hari ini rakyat Sabah sudah sadar bahwa parti yang boleh memperjuangkan adalah parti lokal tempatan yang tulen saja. Paham apa maksud saya yang tulen? Yang betul-betul parti daripada Sabah tempatan, yang bertanding 25 kursi di Sabah dan 1 di Labuan. Di Sabah, JRS katanya gabungan rakyat Sabah, parti lokal Sabah. Macam mana parti lokal Sabah bersatu ada di dalamnya? Presidennya Tan Sri Muhyiddin Yassin. Parti kita presidennya dari Sempurna, dari Sabah, Datuk Sri Syafie Apdal. Lahir di Sabah, membesar di Sabah. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, jangan kita tertipu. Lambang putih juga itu JRS, ditiru kita punya. Tetapi itu putih tidak tulen, yang tulen adalah warisan. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, otentik ini terbakar dahulu. Kampung ini setinggan. Bila terbakar, Datuk Sri Presiden datang sini menangis tengok orang kampung. Dan dia arahkan Presiden Datuk pada masa itu, Datuk Amrullah, Datuk Presiden, tolong sediakan tapak mereka. Pastikan kampung ini digeser. Hari ini mereka sudah ada geran. Mereka ada tapak sendiri masing-masing. Coba pergi tengok sekarang rumah batu mereka semua. Betul kan tidak? Orang tidak takut sudah bikin, sebab kawasan itu sudah digeser dan hak milik mereka. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ini yang kita maukan. Di Tanjung Batu, Kampung Pukat, sebelah Teguan. Siapa tinggal sini? Kak Ros. Tanah itu tanah milik Teguan. Betul kan tidak? 78 ekar. Dulu zaman Barisan Nasional mau dibongkar, betul kan tidak? Bila zaman warisan, saya bagi tahu Teguan, jangan bongkar. Kasih orang kampung 78 ekar. Dia cakap boleh wajib. Ini milik kami. Tapi ada beberapa syarat. Saya bilang apa syaratnya? Kalau boleh gantikan kami mana tempat. Datuk Sri Presiden kasih kelulusan tuh ganti itu tempat. Untuk mau kasih orang kampung di Tanjung Batu Keramat, di Kampung Pukat. Tapi pada masa itu penghujung kita jatuh. Jadi surat presiden itu tidak digunakan pakai oleh Jabatan Tanah dan Ukur. Dan hari ini masih milik Teguan. Dan saya dipahamkan Teguan mau ambil balik. Tapi saya bagi tahu Teguan, tidak apa, saya bilang. Tunggu insya Allah lepas PRU 15 warisan pemerintah balik, kita tukar balik, itu kasih sama rakyat. Kasih sabar sedikit. 19 hari bulan kita bentuk kerajaan. Insya Allah bulan 11, bulan 12 kita akan pastikan
bahwa itu tempat kita wartakan untuk orang kampung. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ada juga Barisan Nasional mengapi-apikan di luar. Dia cakap Wabi Mamung tidak ada kerja. Siapa cakap tidak ada kerja? Berapa puluh tahun ini UMNO kampung ini dipegang oleh Barisan Nasional. Adakah satu jambatan di Semen? Ada? Tidak ada. Tuan-tuan pun tahu. Bila Wadi Mamun jadi MP, jadi ahli parlimen, dia yang mulakan semen di jambatan. Betul atau tidak? Betul atau tidak? Siapa cakap dia tidak bekerja? Kami 22 bulan. Bila pilihan raya 2018 Mei, kita membentuk kerajaan. Pada masa itu, selepas kita bentuk kerajaan, di kerajaan negeri tiada diperuntukkan. Sebab pada masa itu Barisan Nasional sudah salurkan semua peruntukan budget pada tahun itu untuk pilihan raya. Begitu juga Wabi Mamun. Jadi 2019 saja, 1 tahun saya kiranya kami ada peruntukan untuk kerja. Padahal pada 2020 bulan 2 Wabi Mamun sudah jadi pembangkang. Belum sempat menggunakan peruntukan, ditarik balik semua peruntukan. Di Morotai tidak apa kecil. Ini Kalabakan, dari pulau sampai ke seludung laut, begitu jauh. Satu negeri kalau di Semenanjung. Bayangkan tuan-tuan dan kawan-kawan. Jadi saya minta kepada tuan-tuan dan kawan-kawan sekalian, pastikan pada pilihan raya kali ini kita akan mengekalkan kursi Parlimen Kalabakan. Saya tahu pengundi di Kalabakan ini telah meningkat lebih kurang 26.000. 26.000 lebih kurang meningkat. Anak-anak muda kita. Jadi saya minta ibu bapak yang ada di sini tolong pandu mereka. Mana yang harus diundi? Bagi tahu pengalaman kita. Kita sudah lama bersama Barisan Nasional dari dulu. Tetapi apa yang anak-anak kita dapat? Pekerjaan pun tidak ada. Terpaksa tinggalkan ibu bapak pergi ke Semenanjung. Jadi kali ini bagi tahu mereka, wahai anak-anakku, hari ini ibu atau bapak berada di warisan adalah untuk memperjuangkan masa depan kamu. Jangan sampai lalai gara-gara 100-200 ringgit kamu pergi undi lagi itu Barisan Nasional atau parti-parti lain yang berasal daripada Semenanjung. Hanya orang-orang Sabah saja yang tahu isi hati orang Sabah. Hanya orang-orang Sabah saja yang tahu apa keperluan kita orang Sabah. Hanya orang-orang Sabah saja yang tahu apa yang anak-anak cucu kita maukan. Di Sarawak, kita tengok GPS di Sarawak sebagai contoh. Bila rakyatnya bersatu padu memberi kepercayaan kepada pemimpin-pemimpinnya, hari ini anak-anak mereka pergi universiti, pergi sekolah, tidak perlu bayar, semua dibayar bagi beasiswa. Adakah ini yang kita mau? Kalau ini yang kita mau, jangan kita lalai, jangan lagi kita melakukan kesilapan kita yang lepas. Kita ada pilihan. Pilihan yang terbaik adalah parti warisan. Saya masih ingat semasa saya di Kementerian Keuangan. Pada masa itu beasiswa yang diperuntukkan cuma 30 juta untuk rakyat Sabah. Bila Datuk Seri Presiden masuk, saya mau peruntukan ini digandakan 2 kali untuk pastikan anak-anak kita dapat pergi universiti. Digandakan sampai 60 juta. Itu kerajaan negeri, belum lagi beasiswa Yayasan Sabah. Saya masih ingat. Dalam mesyuarat pos kabinet kita, ini yang Datuk Seri Presiden. Begitu juga dengan pewartaan gabung, jawatan kuasa pewartaan dibentuk. Mana-mana kawasan di tempat GLC
ataupun tanah-tanah kerajaan, Datuk Seri Presiden minta supaya jabatan tanah, pastikan bahwa kampung-kampung ini minta diwartakan ke orang kampung. Apa guna kerajaan negeri bilang kaya, tetapi rakyatnya di bawah sengsara, masih merempak di sana sini? Betul nggak tidak? Jadi tuan-tuan dan puan-puan, hari ini saya ingin merayu kepada tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Pastikan sahabat saya ini, rekan seperjuangan saya ini, yang dari dulu sampai sekarang setia bersama kita. Perjuangan ini, walaupun ditawarkan berjuta-juta ringgit, tetapi dia tetap setia bersama kita. Karena apa tuan-tuan dan puan-puan? Karena menghargai ataupun menghayati perjuangan warisan untuk masa depan. Saya selalu berbincang sama dia, apa sebenarnya yang menyebabkan Wabi? Kami selalu bertukar-tukar pikiran, menyebabkan kesetiaan. Saya tahu perjuangan Datuk Seri, dia bilang. Saya tengok di parlimen kami berjuang bermati-matian pasal perjanjian 1963. Kami mau hak rakyat negeri Sabah. Ini yang selalu dia katakan kepada saya. Saya bilang syukurlah Wabi, mari kita bersama-sama. Kau di federal, saya di negeri. Saya perlukan partner. Saya tidak boleh bekerja sendiri. Saya perlu ada satu orang yang betul-betul sama hati saya, sama jiwa saya untuk memperjuangkan anak-anak bangsa negeri Sabah. Jadi saya minta tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saya merayu hari ini. Saya tahu ramai orang-orang kampung sini. Balik rumah, bagi tahu jiran-jiran, anak-anak kita, jiran-jiran kita. Kalau dikasih pun duit 100-200, ambillah. Daripada Barisan Nasional kah, Pakatan Harapan kah, saya dengar orang banyak duit nih. Bagi ambil saja, ya. Tapi jangan gadaikan karena 200-300 ringgit ini. Jangan gadaikan anak-anak kita. Mau anak-anak kita jadi bambong, mau anak-anak kita hanya lepak-lepak di kampung-kampung, main gitar petang-petang, main game petang-petang sampai malam, tengah malam, tidak ada kerja. Anak-anak kita keluar universiti mau lepak-lepak. Jadi pastikan hari ini perjuangan mungkin kita tidak dapat 10 tahun, 15 tahun, tapi insya Allah bila kita semua tidak ada ini, pasti anak-anak yang lain muda-muda akan ingat. Inilah perjuangan Datuk Seri Presiden Shafie Apdal. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saya tidak akan berucap panjang. Ada Wali Makmun dan Datuk Seri Presiden akan lebih. Jadi tuan-tuan dan puan sekalian, sebelum saya letak mic saya merayu. Boleh? Saya merayu, minta tolong semua keluarga, semua sahabat handai, semua para penyokong, pastikan bukan saja undi kita, tetapi undi-undi keluarga kita, undi-undi sahabat kita, ipar-ipar kita, menantu kita, pastikan bersama warisan. Undi, undi, undi. Alhamdulillah. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Undi, undi. Kuat sikit kembalikan. Kuat. Semangat itu kuat. Puan-puan yang dihormati sekalian, demikianlah tadi ya ucapan alun-alun dari Tuan Saripudin Hatta bagi kita, ya, handsome lagi orangnya, gagah lagi, setia lagi. Dua-dua ini pernah ditawarkan berjuta-juta, nah tapi mereka tolak. Begini juga guru-guru besar ini, kenapa mereka berpaling tanah? Bentuk Juk Gemilang, ramai kami ini. Sebab sedih kami bila kami ikut mereka, kami ini pula menjadi pengkhianat kepada anak bangsa kami sendiri. Inilah kami bangkit, walaupun tak seberapa kami punya sumbangan, tapi hati kami mau melihat anak-anak dan cucu-cucu kita satu masa nanti boleh
diharapkanlah Sabah ini. Salam! Salam! Yes, itu yang mau saya dengar. Ya, bagi tahu anak-anakku yang di sana, undi warisan, jangan tak mengundi. Ya, ambil duitnya, ambil yang dibagi kepada, tapi ingat undi warisan. Oke? Baik, pantun seterusnya. Melawat kekasih di kampung Meranti, rindunya sangat bila menanti. Rambutnya putih berwibawa, dapat gelingan wirawati lagi, diminati dan menjadi calon P191 Kalabangan lagi. Tak lain tak bukan yang berbahagia, dicabut sudah yang berhormatnya kan, Tuan Mamon Haji Sulaiman nama diberi. Dipersilakan Tuan Mamon untuk memberikan ucapan sulungnya kepada masyarakat Outstanding. Dipersilakan. Salam! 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 Undi! Warisan. Oke, dipersilakan lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih kekanda saya, Cikgu Ramlan Bakar. Idola saya waktu saya masih kecil nih, pemain takraw paling hebat dulu nih waktu kecil. Yang saya hormati dan saya sangat berbangga, saya sekali lagi diberi mandat daripada tak lain dan tak bukan Datuk Seri Presiden kita, Datuk Seri Muhammad Syafiee Apdal. Terima kasih kerana sampai di Otentik hari ini. Bukan pertama kali, ini beberapa kali sudah Datuk Seri Syafiee sampai di Otentik ya. Waktu kebakaran Datuk Seri datang beberapa kali di Otentik. Yang saya kasihi adinda saya yang berhormat Tuan Sarifudin Hatta, Adun Morotai ya. Kita ini dulu ada 4 YB, 2 YB lari, tinggal 1 YB lagi tamat perkhidmatan. Mau cari 1 mandat lagi. Mudah-mudahan kita kembali kepada 2 YB lagi, insyaallah. Yang saya kasihi juga pertama kali mungkin sampai di Tawau MKT, Majlis Tertinggi ya, ahli majlis tertinggi kita, Dr. Rajib ya, dari Kuala Lumpur datang sini. Alhamdulillah sudah berpunya ya, handsome tapi sudah berpunya. Alhamdulillah. Yang saya hormati juga naik ketua bagian Cikgu Husni Frans yang bersama kita hari ini. Tapi yang paling penting hari ini adalah tuan-tuan dan perempuan yang sedia hadir pada hari Minggu untuk menyokong parti warisan. Betul? Alhamdulillah. Saya sangat bersyukur. Alhamdulillah saya sekali lagi diberi peluang oleh Datuk Seri Presiden untuk menjadi calon Parlimen Kalabakan untuk parti warisan. Dulu saya bertungkus lumus bekerja, saya pun baru dalam politik tahun 2018. Tapi alhamdulillah dengan orang bilang sokongan yang padu daripada Tanjung Batu ini, saya dapat 8.000 undi di Tanjung Batu ini. Saya dapat menumbangkan satu giant. Orang bilang giant lah, saya ini giant killer lah, giant killer. Saya ingat, saya tahu waktu kita datang sini berkempen, memang orang tidak berapa percaya sama kita. Tapi hari ini bila kita hadir bersama dengan nampak orang datang berbondong-bondong untuk mendukung kita, kita bertambah semangat. Semangat kita tinggi sekarang ini, semangat momentum kita tinggi sekarang. Kita tahu kita harus bekerja keras untuk meyakinkan orang-orang di Sabah ini. Inilah peluang dan masanya. Inilah peluang dan masanya untuk kita sendiri bikin keputusan untuk negeri kita. Tidak boleh sudah kita bergantung kepada parti-parti semenanjung yang sudah lama memerintah Sabah. Kita sudah rasa Barisan Nasional memerintah Sabah 25 tahun. Apa yang kita dapat? Tidak ada. Kita dapat tangki biru barangkali. Saya ini kepuasan nih. Pulang balik KL, tengok jalan raya cantik,
Balai Tawau, orang komplain pasal jalan raya Kalabakan. Balai-balai dia punya tayar pecah, dia punya rim pun pecah sekali, tersangkut di tengah jalan. Jadi siapa yang harus bikin keputusan ini? Siapa yang harus bikin keputusan untuk kita? Siapa yang harus bikin keputusan untuk kita dapat jalan raya bagus? Kenapa di Tanjung Batu sana masih klinik berpapan? Kenapa di Murtai Besar masih klinik kesehatan berpapan? Di Kalabakan pun masih klinik kesehatan berpapan yang umurnya sudah 60 tahun. 60 tahun. Kita sudah merdeka 59 tahun. Tapi kita selalu dapat infra kelas kedua. Kalau kita pergi KL, kita nampak kita sakit hati. Sakit hati saya ini. Waktu zaman Covid, kita punya panbornya paling slow. Waktu Covid, di sana apa yang dilaksanakan? MRT 3 jalan, ICRL jalan, Terowong Pulau Pinang jalan, semua proyek mega jalan. Tapi di Sabah semua ditunda. Yang paling saya sakit hati bila saya dapat kelulusan untuk buka CIQ di Kalabakan, di Serudung, Simanggaris. Saya setengah mati bikin itu proposal, saya dapat 600 juta. Lulus oleh Lim Guan Eng. Lulus 600 juta. Bila tukar kerajaan, apa berlaku? Kita punya CIQ dimasukkan begitu saja kelulusannya. Tidak dibikin-bikin. Itu bukan perkara pertama. Yang paling saya sakit hati lagi, bila saya tuntut satu klinik kesehatan paling penting yang sudah lulus dari 2016, saya kejar tiap-tiap sidang parlimen, saya kejar, saya tulis soalan, saya bangkit mencela untuk menteri jawab. Saya minta itu klinik kesehatan dibina di Sebatik yang sudah lulus 2016, tidak pun mahal, baru 30 juta. Kita mau ini klinik dibina, pasal apa? Banyak kesian penduduk kita tidak sempat dibawa dari Pulau Sebatik keluar untuk dapat rawatan bila ada kes-kes kecemasan. Ini klinik kesehatan yang mau dibina ini ada ward 20 katil. Bolehlah kesian penduduk kita dapat sedikit rawatan yang segera daripada dibawa dari Pulau Sebatik ke Tanah Besar untuk dirawat di Hospital Besar Tawau. Perjalanannya jauh, kena rentas laut. Jadi kita minta Kerajaan Persekutuan bina, tapi kalau Sabah punya proyek, minta maaf. Diorang di Semenanjung di persekutuan ini tidak ada niatnya. 4 tahun saya rasa ini. Tidak ada niatnya untuk membantu Sabah. Tempat mereka saja dibawa, dibikin. Tempat mereka saja dibikin. Jadi kita tidak boleh berdiam ini. Tidak boleh kita berdiam diri. Kita tunggu seperti seorang pengemis. Hasil Sabah ini banyak. Kita ada petroleum, kita ada gas. Kelapa sawit paling banyak ditanam di Sabah. Tanah kita paling subur, pelancongan paling cantik, ada Gunung Kinabalu, ada Sipadan. Tapi kita negeri miskin. 10 daerah miskin di Sabah, di Indonesia ini 8 di Sabah. Nasib juga di Kalabakan tidak miskin. Jadi orang tanya, kenapa Tawau tidak miskin? Saya bilang orang Tawau, orang Kalabakan ini rajin. Habis itu pinggir jalan semua ditanam sayur. Betul gak? Ditanam jagung. Rajin orang Tawau ini, alhamdulillah. Tapi itu satu daripada cara untuk kita maju. Kita harus rajin. Tapi kalau polisi kerajaan tidak betul, kita tidak boleh membangun. Tidak ada dinasti yang bagus di Sabah ini. Hanya 2 saja. Perlis yang 250.000 orang, 2 dinasti awam. Sabah 38 juta, 2 dinastinya. Anak kita kali-kali mau terbang di Semenanjung. Balik-balik kita jadi feeder kepada universiti di Semenanjung. Saya tanya itu Menteri KPT. Saya tanya bertengkar saya di berdebat waktu debatan. Saya bilang itu UiTM Tawau kenapa tidak upgrade? UiTM Tawau wujud 15 tahun yang lalu. Masih juga pre-com pre-science. Kenapa tidak ada diploma? Tidak ada degree Tawau? Dia bilang kamu jadi feeder bilangnya. Mana boleh kami jadi feeder? Feeder untuk supply pelajar ke Semenanjung. Diorang bikin universiti UiTM ini di kampung-kampung. Suruh kita isi orang Sabah. Siapa bayar tiket untuk anak kita? Siapa bayar tiket penerbangan untuk anak kita? Sendiri bayar. Kasih upgrade lah. Alhamdulillah. Dia ketakutan. Saya tanya dia ke sana. Saya bilang kau harus upgrade UiTM Tawau. Dia bilang oke lah. Tahun depan ada diploma. Alhamdulillah. Saya sokong dia. Saya mau ini semua kita suarakan. Kita minta persekutuan ini jangan lagi tengok kita ini second class.
Kita harus bangkit, kita tuan di negeri ini. Kenapa kita kalau dorang datang kita panggil dorang tuan? Tuan, balik-balik kita panggil dorang tuan. Hari ini bermula, jangan panggil lagi mereka tuan. Kita lah tuan di negeri ini. Jangan benarkan lagi parti-parti ini. Apa yang berlaku? Kenapa saya benci parti UMNO dan PAS? Kenapa saya benci? Saya terangkan. Kenapa saya benci parti-parti ini? Waktu kita bentangkan pindahan 1 kurungan 2, kita mau kasih balik apa yang kita kena tipu tahun 76. Kita dari wilayah jadi negeri biasa. Hak kita hilang bermula dari situ. Kita melalui Datuk Seri arahannya kepada Datuk Wikiliu, Menteri Undang-Undang. Datuk Wikiliu bentangkan usul 1 usul. Pindahan 1 kurungan 2 perlembagaan perwakilan yang memerlukan 2/3. 2/3 sokongan di parlemen. Malam itu kita sudah bentang, sudah dibahas dan kita undi. 2019 kita undi untuk kembalikan hak Sabah. Apa yang berlaku? Kita kalah 10 undi. Kita kalah 10 undi. Siapa tidak undi kita malam itu? Siapa tidak undi kita malam itu? UMNO dan PAS. Aku kasih confirm, UMNO dan PAS tidak undi, kita kalah undian. Kita mau tuntut hak Sabah, ini parti-parti tidak mau tolong kita. Tapi mereka mau bertanding di Sabah. Tidak mau tolong kita, mau bertanding di Sabah, mau jadi wakil dari Sabah. Dan terus mengikut arahan daripada persekutuan sana, orang-orang di Malaya. Tolonglah, ini masanya kita berubah. Jangan lagi kita coba 2018 kita ditumbangkan selepas 22 bulan. Tapi ini kali kalau kita menang 20 kursi, 7 kursi saja kita, 7 ahli parlimen saya di parlimen, ahli parlimen warisan. Kita lah yang hari-hari di dalam sidang parlimen gonggong ini Malaya, gonggong ini persekutuan. Kita tidak mau sudah berdiam diri. Bikin apa kita berdiam diri? Kalau kita ditindas, kita harus berubah. Kalau kita ada 20 atau kita menang semua lah, kita menang semua di Sabah ini, suara kita akan lebih kuat. Kita bersama kerjaan, kita tidak akan berdiam diri. Kita mau anak Sabah ini dibela. Ini perjuangan untuk anak cucu ini, anak cucu kita. Jangan biarkan lagi kita dilayan seperti kelas kedua, rakyat kelas kedua. Kita ada jalan raya teruk, sekolah daif yang beratus-ratus. Kita ada klinik kesehatan masih berpapan. Anak kita tidak ada pekerjaan. Sampai bila? Berapa generasi sudah ini? Dari tahun berapa? 63 kita merdeka. Sampai hari ini kita masih bercerita isu infra asas saja. Orang sudah cerita pasal isi area, apa orang bilang ada lagi satu highway dia baru, Central Spy Road. Itu pun mau siap sudah. Highway baru dari Selangor di Kelantan. Kita punya Pan Borneo sampai mana? Sampai mana Pan Borneo di Tawau? Tidak sampai pun checkpoint. Kesian kita. Kita mau rasa-rasa juga apa yang mereka rasa di sana. Takkan saja mereka yang rasa, kita tidak dapat rasa. Negeri kita ini mampu, negeri kita ini banyak hasil, tapi semua diangkut di sana. Kita tidak tahan hasil kita di sini, tidak dikembalikan. Jadi kenapa mau sokong orang yang putar belit, orang yang tidak mau bantu kita ini? Kenapa kita mau sokong? Ini parti-parti yang berasal dari Semenanjung ini kita kasih balik lagi ke Semenanjung. Sudahlah. Sudahlah, kita orang bilang kita di sini dikasih gula-gula. Mungkin dia kasih kau 200 tuh, ketawa apa? Yang nanti dia datang semua hantam satu rumah-rumah 500, 1.000. Itu duit apa? Itu duit dia rompak dari Sabah, dia simpan di poketnya. Pilihan raya datang kasih kita. Betul nggak? Dia rompak hasil Sabah itu, dia kasih masuk poketnya, nanti pilihan raya kasih lagi. Kasih kita kurang hati. Jangan terima saya itu duit kita itu. Dia rompak dari kita, kasih masuk poketnya, dia simpan untuk pilihan raya baru dia agih. Tolonglah, boleh lah, ya. Yakin ini kali, yakin kita boleh, yakin pasti. Nah, jangan lagi kita kalah ini. Kalau kita sudah rasa susah, takkan juga kita mau anak cucu lagi susah juga. Ya, bangkit, harus bangkit. Kita bilang bangkit. Ini bukan hantu bangkit ini, Sabah yang bangkit. Ya. Biarlah, asal semua bangkit. Apapun harus bangkit. Tolong, ya. Saya mau minta tolong nih. Saya merayu sangat-sangat.
dengan kepercayaan daripada Dato' Sri Presiden, kepercayaan daripada Ketua Bahagian dan semua kita, saya mohon ini kali beri saya peluang untuk terus bersuara di Parlimen. Saya mau angkat sumpah ini nanti di Parlimen. Saya mau bersuara. Saya bukanlah ahli Parlimen yang diam-diam duduk di sana terima gaji, tidak. Saya mau bersuara. Kebanyakan isu-isu yang saya suarakan di Parlimen itu saya turun bawah tengok. Saya ambil dari bawah, bukan dari pejabat-pejabat kerjaan, tidak. Saya turun bawah. Kalau ada masalah guru, saya jumpa guru. Kalau ada masalah masyarakat, saya turun di bawah, dengar masyarakat. Alhamdulillah, apa-apa kebutuhan yang saya terima selama ini, saya turunkan dengan baik. Saya tidak terlibat dengan apa-apa rasuah. Saya tidak terlibat dengan apa-apa rasuah. Saya jaga nama baik keluarga saya, nama baik Dato' Sri, nama baik warisan. Saya tidak terlibat dalam apa-apa skandal. Saya selama 4 tahun, alhamdulillah saya dapat menjalankan sebaik mungkin apa yang saya boleh. Saya sekarang sudah mau masuk penggal kedua, kalau boleh diberi mandat lagi sekali lagi. Ini yang bikin gembira nih. Kalau orang semua, insyaallah. Nah, jangan berubah, jangan terputar kita punya sokongan ini dengan uang ringgit. Jangan terputar ya. Jangan terputar kita punya sokongan hari ini, tapi sudah kamu buktikan dulu 2018 tanpa duit warisan disokong. Betul? 2018 kita buktikan. Mari kita buktikan sekali lagi. Sokong saya, undi warisan. Kita menang, kita bersuara kuat di Parlimen. Boleh? Jadi kita kasih peluang lebih besar kepada Dato' Sri Sapila untuk bersuara, menyatakan yang terbaik untuk orang otentik ini. Jadi saya ingin mengajak semua untuk kita berteriak satu kali lagi. Sabar. Undi nomor 3. Alhamdulillah. Jadi itu saja. Sekian, terima kasih. Wabillahi taufiq hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Sabar. Undi. Baru dia. Tuan-tuan, sebelum kita jemput Dato' Sri berucap, saya nak tanya, kamu pernah tak naik LRT dari Gombak pergi ke LCC ke apa? Pernah tak? Seronok tak naik LRT-nya? Dari satu stesen ke satu stesen. Kita boleh dengar dia cakap, stesen seterusnya Pasar Seni, stesen seterusnya KLCC. Siapa pernah naik kereta api dari Beaufort pergi Tenor? Udah gantung. Kita cabut tayarnya. Baru kita bercakap. Boleh dengar tak? Ya Allah, berapa puluh tahun itu kereta api sampai sekarang. Kita kepingin pun naik macam LRT macam diorang. Begitu juga jalan raya. Susahnya kita cari lubang di sana. Tapi kalau kamu jalan dari sini, gimana jalan yang bagus ini? Semua lubang. Tak kamu sedih. Ini kamu masih mau mengundi Barisan Nasional? Tolak! Sabar! Oke, pantun seterusnya. Harum sungguh bunga melati, disiram dijaga setiap hari. Pejuang warisan yang kita nanti-nanti, menyampaikan amanat yang sangat dihargai. Untuk itu, Majelis dengan segala hormatnya mempersilakan tak lain tak bukan Presiden Parti Warisan Sabah, Dato' Sri Panglima Haji Muhammad Syafiq Abdal, untuk memberikan ucapan beliau. Dipersilakan Dato' Sri di sini. Ini masih gagah orangnya. Umur kami dah kurang lebih ini 65 tahun. Ini yang berteriaknya 65 tahun tak? Besok saya punya hari jadi. Kesempatan. Selamat hari jadi. Terima kasih Wali. Suaranya lantang, ingatkan saya lagi tua dari dia.
tapi suaranya cukup lantang ya. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih Komisi Majelis. Yang kasihi yang berhormat Saudara Saifuddin, Ahli Majelis Tertinggi, Ketua Bahagian, yang berbahagia calon kita Saudara Makmum, rambutnya putih, masih muda, yang dikasihi Naib Ketua Bahagian Saudara Husni, Dr. Rajib Majelis Tertinggi, Parti Warisan, koordinator kita di Semenanjung, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati sekalian. Pertama sekali kita panjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala atas izin limpah kurnianya kita dapat bersama-sama berkelabakan. Dan saya ucapkan terima kasih kepada tuan-tuan dan puan-puan yang datang dari jauh untuk dapat hadir dalam sesi kempen hari ini, hari yang kedua Pilihan Raya Umum ke-15 di negara Malaysia. Pilihan raya ini cukup penting kerana ini merupakan salah satu langkah untuk kita menentukan hala tuju negara Malaysia. Kemana dibawa umat ini? Kemana dibawa negara Malaysia ini? Saya masih ingat orang tua-tua kita dalam pembentukan Malaysia. Di Sempurna itu nenek saya Panglima Abdullah, pakcik saya Tun Sakaran, bapak saya, mak saya dalam tahun 1960-an. Dan saya yakin di sini pun keluarga Datuk Kasim Kamidin, banyak lagi pemimpin-pemimpin terdahulu, termasuk Abu Bakar Pitingan, juga di antara mereka yang telah pun berkecimpung dalam usaha untuk membentukkan Malaysia pada tahun 1960. Harapan mereka cukup tinggi bila mana melakukan pembentukan Malaysia. Rakyat yang begitu dipisahkan oleh lautan Cina Selatan, perbezaan kaumnya, perbezaan agamanya, mereka bersetuju untuk membentuk Malaysia. Harapan mereka cukup tinggi, melaungkan merdeka. Merdekanya mereka bukan hanya dengan harapan jiwa mereka yang dibelenggu oleh pihak British menjadi penjajah, terlepas kehidupan mereka. Jauh baik, harapan mereka tinggi. Tapi kita dapat melihat selepas 60 tahun, rakan-rakan saya yang berhormat Syarifuddin, begitu juga Saudara Makmum telah pun katakan, masih lagi dalam keadaan yang tidak begitu baik prasarana yang dinikmati oleh rakyat Malaysia yang datangnya daripada bumi Sabah dan juga Sarawak. Saya ini bekas pemimpin UMNO, daripada mudanya Majelis Tertinggi sampai ke naik presidennya UMNO itu. Tidak ada orang Sabah ini menjadi naik presiden, gua penggal. Saya duduk di situ. Harapan cukup tinggi untuk kita membawa obor, bukan hanya berjuang di landasan itu negara Malaysia, di landasan barisan nasional. Cukup tinggi harapan kita, lakukan supaya kita diikat jiwa kita. Kalau tidak undi, BN Sabah akan tidak membangun. Berbagai dendangan lagu-lagu dan pantun-pantun, tapi tidak termasuk pantun guru besar tadi. Pantunnya lain. Dan saya ingin memperingatkan rakyat negara Malaysia ini bukan hanya di Tawau, bukan hanya di Sabah, bukan hanya di Sarawak, malahan juga di Semenanjung, di Perlis sampai ke Johor. Kemana dibawa negara ini? Kemana dibawa umat rakyat Malaysia ini oleh pemimpin-pemimpin politik yang ada di negara ini? Saya cukup bingung.
saya bimbang bukan hanya seperti disebutkan pengangguran, pendidikan yang amat terbatas dialami oleh anak-anak kita. Negara kita hari ini negara yang begitu berhutang cukup banyak, bukan sedikit, 1,05 triliun hutang negara. Bayangkan, gaji untuk bayar orang pensiun saja hampir 30 bilion. Kalau saya cerita, tidak tahu kemana duitnya. Tapi saya tahu kemana duitnya. Duitnya ada yang duit belanja 6 bilion, tapi kapalnya hilang, duitnya juga hilang. Jadi ini yang membimbangkan kita. Perjalanan hidup kita selaku umat di negara Malaysia. Kemana mau dibawa negara ini? Kemana dibawa rakyat ini? Sampai terkadang itu tepungnya pun harganya meningkat, gula harganya meningkat. Begitu juga makanan-makanan lain. Terkadang itu bukan hanya ayamnya harganya meningkat, kadang-kadang ayamnya dengan telurnya pun tidak terjumpa. Bagaimana kita mau memilih pemerintahan dan pemimpin sedang tidak boleh mengurus tepung, gula, dan ayam dan telur? Ini bukan main lowongan di TV itu. Barisan Nasional, Perikatan Nasional, Pakatan Harapan, diikatnya dengan nama nasional, tapi diletaknya penghujungnya Pakatan Harapan. Harapan apa yang kita mau pakai? Hadirin yang dihormati sekalian, saya cukup bimbang. Diikat umat dengan menggunakan landasan politik kononnya, UMNO itu untuk orang Melayu, PAS itu untuk Islam, DAP itu untuk Cina. Berbagai gaungan yang mereka bangkitkan, tapi penyatuannya tidak ada. Masing-masing gaduh sana, gaduh sini. Saya dalam Barisan Nasional hampir 30 tahun, membesar di situ. Sudah pun hampir 66 tahun. Kapan sudah cucu saya? Masih muda daripada MC. Tapi saya lebih tua dari dia. Kebimbangan saya. Kemana cucu saya ini mau bawa? Kehidupan mereka. Kebimbangan saya. Merempat anak-anak kita. Di negara Malaysia hari ini sudah ada rakyat Malaysia cari kerja di Kamboja, sudah cari kerja ke Thailand. Dahulu ramai rakyat datang ke Malaysia cari kerja di Malaysia. Kemana pimpinan-pimpinan ini? Bergabung. Saya bergabung dengan Barisan Nasional hampir 30 tahun. Tukur selaku makmum dalam pimpinan Barisan Nasional menegur. Saya beritahu rekan saya Datuk Najib, Tun Mahathir, Tun, kita membina negara ini untuk nurani rakyat umat, bukan hanya di Kedah, bukan hanya di Perlis, tapi untuk juga jiwa nurani rakyat Malaysia di Sabah dan di Sarawak. Macam mana menyentuh nuraninya itu? Ubatnya tidak cukup. Ada hospital, tidak ada pakar. Ada hospital, ada pakar, tidak ada ubat. Kalau orang sempurna sakit jantung dibawa ke Tawau, tidak sampai ke hospital, mati di tengah jalan. Sabah maju jaya. Ajiji.